Хорз зӕрдӕйы равг ӕмӕ адреналин нӕ республикӕйы джиперты экипаж рамбылдта сыгъзӕрин ӕмӕ ӕвзист майдантӕ трофи спринтӕй Цӕгат Кавказы федералон зылды гом кубокы фыццаг этапы. Ерыстӕ уагъд цыдысты Цӕгат Ирыстоны Уӕллаг Санибайы хъӕуы тынг зын цӕуӕн трассӕйыл. Нӕ экипажы штурман Алик Цискадзейы профессионалон архайды фӕрцы уыдонӕн бантыст трассӕйы зынвадат бынӕтты ахизын ӕмӕ туризмы категорийы фыццаг бынат бацахсын. Нӕхи нӕ фӕхудинаг кодтам. Тынг действующий чемпионтӕ, тынг фидар командӕтӕ рамбылдтам. Туризм уӕлдӕр категория у, афтӕ нымады ссӕуы, уӕлдӕр категория у, фӕлӕ нӕ машинӕ ӕхсӕв сарӕзтам, райсоммӕ фӕчарӕзтам. Мӕ афтӕ решили мӕнӕ мӕнӕ штурманимӕ. Ног штурман у, ног машинӕ. Мӕ нӕхи нӕ фӕхудинаг кодтам, нӕ Ирыстонон дӕр нӕ майдантӕ рхастам хорзӕй. Спортсментӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уыд, организатортӕ сын сӕ развӕндагыл цы ныхдуртӕ сӕвӕрдтой, уыдон сӕрты ахизын ӕмӕ финишмӕ бахӕццӕ сты ӕнтысгӕйӕ. 19 годи ӕрӕмбылдтам спорткатегорийӕ. Форунӕй дыууынӕртыккӕгӕм азы рамбылдтам экстримы. Ӕнӕсиаз бахъавыдыстӕм открытый Нивамӕ. Мӕ открытый Нива категория уый алы аз дӕр ссӕуы ацы турнир, алы аз дӕр ссӕуы Искафу. Хсӕзгон каджи йӕ мидӕг. В разных регионах Кавказа. Мӕн, естественно, тынг ӕхсызгон уыдис ӕмӕ ну, нӕ Ирыстонӕн нӕ тырыса кӕй нӕ фӕхудинаг кодтам. Алик Цискадзе ӕвадат фӕндӕгтыл цӕуӕг машинӕтӕн триалӕй ерысты йӕ тыхтӕ бафӕлвӕрдта фыццаг хатт. Йӕхӕдӕг куыд загъта, афтӕмӕй ерыстӕ уыдысты цымыдисон. Тынг йӕ куыстытӕ уыдысты тынг чуткий. Тынг бирӕ машинӕтӕ джиодимӕ фыццаг махар башыдысты. Морзын хамиттӕ, цъыфтӕйтӕ рашубош кӕнӕм машинӕтмӕ. Если востага постоянно кума кусай ролишболиш кӕнай, ыстырыйтты цъыфы. Алы сыды фӕстӕ дӕр ногӕй сыдӕр тохур кӕнӕм. Эрен фыццаг категория дыккаг бынат кӕм бацахстам, и алликӕн гыццыл сыдӕр минустӕ уыди, фыццаг хатт сбадти ахӕм машинӕмӕ. Лӕууойты Севайы ныхӕстӕм гӕсгӕ спортсментӕ сӕ тыхтӕ бафӕлвӕрдтой гом Нивайы категори дӕр ӕмӕ ам дӕр сӕхи равдыстой арӕхстджынӕй ӕмӕ сын бантыст финишмӕ дыккаг бынаты бацӕуын. Открытый Нивамӕ заявляться кодтам, дыккаг бынат бацахстам. Машинӕ ног машинӕ у, нӕма нӕзонгӕ машинӕ у, мӕджы стӕртӕнӕнджы фехӕлди. Бузныг зӕгъджын ӕмӕ нӕ лӕппуйӕн дӕр кӕй мыл бауӕндыдис мӕ кӕй бакуыста тынг дзӕбӕх. Иттӕг хорз ӕнтыстытӕ нӕ экипаж равдыста ацӕугӕ аз дӕр ӕмӕ иууыл вазыгджындӕр категорийы экстримы бацахстой фыццаг бынат. Ныр дӕр та сӕхи цӕттӕ кӕнынц трофи спринтӕй гом кубокы радон этапы хайад райсынмӕ. Ерыстӕ уагъд цӕудзысты Хъӕрӕсе-Черкесийы. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.